To pini dak Kanch Resort along nelitum APHLC pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Kethe pen alam, labangke arpu pen kepasun aputhak. Jasemet akehai Sipson Hanse dak Diphu LAC committee along dunmeiphu lapen anparta thulang akehai Longkumar Bey, alangli abangke dak Sarupathar MAC constituency committee along meiphu, labangso arpu pen kepasun tuklo. Anparta kehai Mindar Kiri Teron, alangli Nomati MAC constituency committee along ram chunkang, alangliphan ke labangso arpu pen kepasun tuklo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklor, non kesung ponlor abang la bangkethom aputhak lo. Lasi laso aputhak si nelitum ahin pen pini than ponji. Lasi kechengsi abangke pini abangke isi ningduk-it pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke nelitum ahin pen ke diya si chohangpo, labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nangtum isi alam abang ningje bi-iknon, nelitum sai jokje si ningje nangkoklo. Kaningje kangtungpik le kaningje kalilo, seta sai jokje si ningje nangkoklo. Laso alam abang nangtum ta nangmathadun thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anpar sitame pini dak nelitum kaningje alam an abangke song pen dak nang, longri longpat pen dak nangkok aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini dak nangtum rat angno abangke kevang-iklo. Lasi non kechengsi alam abangke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen kepasun tuklo. Arpu pen kepasun cheng abangke kechengsi abangke Dhansiri MAC constituency committee labangso ameiphu arpu pensi kepasun tuklo. Halaso ahut ta rat atum chini unde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan than pen aning pabi ingtungte, aning ke-oi ingtungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC constituency committee along ameiphu arpu pen kepasun tuk ta rat nangchini unde. Athema nelitum laheihui alam abangke rat aphan pachini pen aning pe-oi ingtungte. Lalo, lasonsi pu kehai Mindar Kiri Teron aphan sitame arpu pen kepasun tuklo, laso alam ta rat aphan thanke. Nelitum aning oi ingtungte, lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abangke nelitum ta ningje nangkok. Athema nelitum jirding klui pen lo. Jirding klui pen penang an lam ki lamphong nangkarbok pen kacharju nang lapuson ke do ke dopiklo te ba. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning kesiksak, ning kepung ason ke chepaklangkledetlo. Lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joidetlo. Seta non abangke arpu pen than pen kepasun tuk pu abang kejoi abang labang sungkrung. Athema arpu pen kepasun tuklo pulotangte neli nangli klemdunji pu seta adim aklongsi chelongdundedetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdunnon ilitum laso kemang pechun nang laso kachechak tang do. Anke laso kachechak abang jongsi itum pechunji aphrangsi arpu pen suntuk klemdun momedet pulotangte labangke sungkrungpo. Laso abangke joi sungkrung. Lasonsi non abangke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la pasuntang arpu an abangke puthot lam pe-ong-ipin pen unconditionally. Lam pe-ong-ipin pen unconditionally laso arpu abangke puthot kachipithu-etji aphansi nelitum ahin pen abangke chiningrilo. Lapen laso arpu chipithu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan kachesong kachepatirpi thuji aphan. Non itum kemang kopilo? Karbi Anglong arlo KCKB amen voter list along pen ingthan nangji pu helo itum kemang ke. Lasi laheihui arpu chipithu-et pen iklaivet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abangke chiningri itum. Pini pen itum kachesong bar nang, lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang chunche tik, laso voter list along pen KCKB aso amen ingthanthe tik abangke ehem si damde do. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave iklaivet ning phini isivet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahut si itum angbong kopima kedo alam an dak si lake methai pulo.